Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinagan nga Elmer. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat apay drama ti kapadasak iti biyag. Ajak pulos malipatan. Rugyak nga ro ti agsalaysay. Idi panawan na saan pa'y nga uso ti cellphone. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Elmer. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Anya ti kunam? Crush mo ni Vanji? Ket no agkasinsin kayo. Agkabsat ti inayo. Jack man mo, Daniel. Doa pa ani Vanji pa'y tinakarik na iti kastoy. Ibawing mulangan iti sabali day tarik nam. Panagriknak ngamin, kat oray ni Vanji. Crush nakmat. Nasidig namin kanyak. Amang ano atap mo lang day ta. Amang ano talaga kasinsin lang ti pangibilbilangan nakin ka. Basta, pada sa kasuratan ni Vanji. Ije ko nga ibaga ti marikriknak. Agar aramid ka. Intun kuan, impabasa na kininanang na ti surat mo. Makamuditan. Saan mat siguro? Hi, Vanji. Hi, Elmer. Ada ka di ibagam? Awan matkit di. Ngam, kayat ka lang nga kasarsarita. Isumay nasitgan ka. Nasayat mat. Awan ngamin kasarsaritak. Ayan ti best friend mo. Absent. Agorigor ngamin. Vanji. At ako maitid ko kan kasurat. Ngam pangasim Tasan mo ipagpabasa iti sabali. Sika kumalaang timang basa. Anya ngamin day ta surat. Basta, saan mo ipagpabasa iti sabali? Sige. Hi, Elmer. Ni, sigamat gayam, Vanji. Nabasam ka din ti surat ko kan ka. Kat, ato iti subalit ko iti surat mo. Sika kumalaang matimang basa iti dayta. Kalpasan na mabasam. Pisangumon, kat ibasuram, ha? Sige, kasta ti aramidak. Sige nga, Rod. Agsubli ako ni iti classroom ni. Imbasidag aklaan kan ka. Tapno itid ko ti subalit ti surat mo. Sige, Vanji. Kat agyaman ak iti subalit mo. Sa akong ti surat ni Vanji. Dear Elmer. Amok nga kasinsinta. Kat no anyaman ti marikriknam kanyak. Amo man siguro asaan ama iparbang. Gapotag kasinsinta. Nga maawatak ti riknam. Saan ka ama babalaw iti dayta. Agsipod tano anya ti riknam kanyak. Isumat ti marikriknak para ken ka. Ngam lablabanak laeng. Gapota saan ama iparbang daytoy arik na. No kasta. Agpada kami kan ni Vanji iti marikrik na. Kunakon kat akras nakmat ni Vanji. No kasta, nagsurat mat kan ka? Wen, sinubalitan na ti surat ko. Kat agpada kami kano iti marikrik na. Kat, kasano nga ro dita? Anya ti aramidam? Jack pa mo. Ang maragsakan na. Gapot agpada kami mat gayam iti marikrik na. No agpada kayo iti marikrik na. Kayat ka di asawan dayta, nga gayan ayat kayon? Ay, wunan niya. Suratak manen. Kat damagag. No kayat na, nga agbalinak akaayan ayat na. Ngam, umanugot nga tadag iti dadakkelyo? Di saan mi pa'y nga ibagbaga? Imposible matadida maamuan. Makamuditan. Basta, suratak manen ni Vanji. Apay nga agisam-isam ka, Elmer. Agbasbasa ka iti libro, wano? Una nang. Adalang nalagip ko. Anya tinalagip mo. Ti istorya dya ka iskulaak. Anya dayjay aya. Awan nanang. Para kada kami lang dayjay. Sikakit di mo't nga ubing. Nanang. Daman damagak. Anya dayta. San ka di mabalin ng agkatuluyan? Wano agasawa ti agkasinsin?
Saan mo ta talaga? Apay nga min aya. Anya ti rason, no apay asaan ang mabalin, nanang. Natural. Agkabagyan da. Agkadaraan da. Kan posible ka no nga agbalin nga abnormal ti agbalin nga anak da no agkasinsin da. Agpaiso nga ta, nanang. Ay katagpay suwa siguro. Apay nga min aya damdamagam. Ha? Ay, awa, nanang. Damdamagak laang man. Ni, da kayo umat gayam ti adda dito arubayan yo, ante. Dagasag ko man ni Banji. Tagidan kami ama panidya pagadalan. Umuna kalatan, tagsuksukat pa ni Vanji. Mabalin nga orayak latan ang makasukat, ante. Ay katadakan ka no mauray mo. Unante, orayak ni Banji. Nay isumot gaya mo dayta. Bumaban iti agdan. Banji. Dinagaskan. Tagkuyog ta ama panidya pagadalan. Apay adim magas ka pay laang. Sige, ante. Mapan kami pa eh. Mapan kami nanang. Bala, agan anad kayo. Ala, mapantan. Apay adim nagas na pay laang. Siyempre, excited ak nga rod iti subalit mo iti surat ko. Sika talaga. Mabit laang taalag itibag ko ti subalit ko kinka. Agayan ayat kamin ken ni Banji, Daniel. Anya? Dayta timbaga na iti surat na. Un kano, agayan ayat kamin. Di kasanon. Addan ka ayan ayat mo. Una. Ngam, awan kano ti pangibagbagaan mi. Secret kano laeng. Imbagak lang kan ka. Gaputan na laos tiragsak ko. Kan, amo ka mapagtalkan ka. Wen Elmer, no imbagam ngawan sa bali apang ibagak, tungpalak na ita. Hi, Elmer. Karen, sikam gayam. Awan ka di nakatugaw dito eh. Awan pay. Ngam, umay to ni Banji inton madamdama. Di ka sinsin mo? Wan, Total, awan pa'y mo't. Siyak pa'y laang ti agtugaw. Kun nagadu pa'y mo't tibakan ti agtugaw. Saan mo't siguro nga agreklamo day jay no agtugawak iti abay mo. ha? Kaya't ka ngamin ang makasango nga agmerienda. O sige, agtugaw ka nga rod. Apay ka di as anak mo tinapanpansinan, Banji. Ada ka di basol ko? Kinunam nga ang reserve ka iti tugaw ko iti abay mo iti recess. Ngam sa bali mat gayam ti katugaw mo. Sika ko maa talaga ti katugaw ko. Ngam impilit mo't ngamin ni Karen ti agtugaw. Pasensya ka na. Diyak mo't ngamin mabalin nga ibagang agayan ayat ta. Gaputa mo nang agkasinsinta. Oh, di malis ka kumait iti tugawan. Diyak mo't kayat timang bastos Banji. Siguro. Kursunadam day si Karen anya. Saan Mabit man lang. Agselselos ka kadi. Tanya iti panagkunam. Ala, sorry nga Roden. Saan to na maulit? Ti kayat ko. No anya tinagtulagan ta. Iso ti surutam. Wanan. Sorry nga Roden. Saan kang agungat? Saan to na maulit dayjay? Hi, Elmer. Mabalin ka di ti makitugaw kan ka? Adu ti bakan ti atugaw, Karen. Saan ko maadi iti pagtugawam? Tor urayik ni Banji. Amom, umapapalak iti kinasingid yu iti tunggal may sa iti kasinsin mo. Una, takasinsin ko nga rod. Saan mat akas ta ti kinasingid mi kadagiti kakasinsin ko? Ha? Ne, adan ni Banji. Banji, umay ka ditoy. Talaga mat nga gusto unay kan kada si Karen anya. Saan mo napanpansinan ni Karen? Saan abale? Tasika ti kayat ko. No apay mat ngamin asaan ang mabalin nga agayan ayat ti agkasinsin. Nagmayat ko mga iparupa iti day si Karen nga agayan ayatan. Indamag ko pa'y kaninanang dayta. Kat talaga kano asan ang mabalin? Kasano nga roden ti ayan ayat ta? Agnanayon latan nga ilimod ta? Diyak amo, Vanji. Basta, naragsakak iti relasyon ta. Nasaya at matasimmang petkan, Elmer.
Apay ka din, nanang. Nakitak dayto asurat iti bulsa ti bag mo alinabak. Nalipatak mo't ngagpaiso nga inikat ti surat ni Banji. Idi nagsukatak iti bag ko. Surat ni Vanji dayto kan ka. Saan ka di? Oo, nanang. Agayan ayat kayo? Oo, nanang. Agkasinsin kayo? Ngam inaram mo? Kat sinong batan na kamat? Gapot agpada kami iti marikrik na, nanang. Mapukpukaw yun sa amatan ti limbong ti panunot yo. Amo yung agkasinsin kayo? Ngam adda relasyon yo? Ay ayatak ni Vanji, nanang. Ay, saan ang mabalin? Sinaam ni Vanji. Diyak kayat, nanang. Ay ayatak ni Vanji. Kaya't ko ang makasarita ni Vanji. Kan kasaukmat ti inana. Anya? Apay adi ka makaid na dita nagtugawam, Elmer. Nakita ni nanang ko tinaudi asurat ni Vanji kanyak. Nalipatak nga inikat iti bulsa ti bag ko. Nakita ni nanang iti linabaan na. Ala ka. Anya nga iti kunana. Sinaakan ni Vanji. Idi mbagak ajak kayat. Kasauna ka ni Vanji kanti inana. Isungag nervyos ka ita. Uwan nga raw de. Resist ko man. Takayat ko ang makasarita ni Vanji. Amangan no pinagungtan mo ti inana. Sigurado ang inong tanda. Basol mo. Apay nga minadi ka nagananad. Anya nga tat ibaga ni Vanji kanyak. Kasano nga no ibagahan nga agsina kayo. Ha? Day tamat nga ron ti pagdandanagak. Kinasarita na kakadini nanang ko. Pasensya kan Diyak mo't inggagara ang mabasa ni nanang ti surat mo. Apay nga minati ka nagananad. Sorry, Vanji. Panakunak, husto dagiti imbagbaga ni anti kanyak. Kinasarita na kan ni nanang? Uwan, kat nalawlawaganan ti panunot ko, Elmer. Saan arumbang ang maatdaan ta iti relasyon? Ngam, Vanji. Ay ayatan ka. Libata mong tiriknam kanyak. Kat kasta akmat. Saan? Diyak marami timang lipat kan ka. Pangaasim, Elmer. Isardeng tanda ito'y. O sige, panawan ka na. Kat manipod ita. Putdan tanti ayan ayat ta. Insan. Auntie Irene, da kayo matgayam. Siyak nga rod ka anakan. Imayak ta kayat ka kasarita. May papan ka di ka ni Vanji? Wan, sardengam ko man ni Vanji. Lipato mo ti marikrik nam kenkwana. Gaputag kadaraan kayo. Ngam, auntie. Saan ko maanatangkan ti ulom? Agpakpakaasi ak kanakan. Sardengamon ni Vanji. Nagado ababae dita. Apay atipay kasinsin mo. Diyak amo, nuapay nga isuti nakarik na ak iti kastoy, auntie. Papilav laeng dayta. Ubing kapay. Ado pa'y ti masarakam anapimpintas ngam ti kasinsin mo. Nasaysaya at nga itapay laeng. Lipating yun day tarik nayo. Narigatan, amangan numailawan kayo pa'y. Auntie. Maawatan mo't din ni Vanji ti amin. Kuna na makisinan kan ka. Ngam kayat kalatta ka sao. Tamangan no saan mo pa'y anaawatan. Auntie. Mala, day chay laeng tigagarak kaanakan. Apay asaan ka pa'y labo mangon dita, Elmer? Maladaw kan iti klasem. Nasakit ti bagbagik nanang. Agurigurak. Sa anak amapan ag-eskwela. Nan, dapadapon ka man. Ni, saan ka mo tanabara? Bumangon ka kit diditan. Saan ka ngagpambar? Masaduta kun nga agadal, nanang. Gapo, tainsina na kan ni Vanji akasinsin mo? Oo, nanang. Anak, saan da kayo aparitan? No saan amadi? Mabalin, asaan mo pa'y amaawatan ita? Ngam numaadaan kanton itinaan anay apanunot. Mapanunot munton, no apay alapdan mi ti relasyon nyo. Ita, agpada kamin nga daanan iti pamilya kini Vanji akasinsin ko
Mr. Lonely. Agkasinsin kami. Isu asaan nga inanugutan dagiti dadakkel mi ti ayan ayat mi idi. Kastayan katagyaman ak. Tuy pagayam mo, Elmer. Agyaman ak pagayam Elmer iti daytoy apakasaritaam. Nasaya at mayat naawatan nyo kini Vanji. Asaan ada kayo tinaikari iti tunggal maysa. Nang runa kat agkasinsin kayo. Tinaskan ita, kat naragsak ka iti binangon mo a pamilyam. Kat kasta kumamet ni Vanji. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan ni Elmer. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingka panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.